Bahkan ini lihat nih, panggilan semacam ini dari nomor luar negeri. Ini kalau kita lihat ini dari New York ini, ya. Ini luar biasa. Panggilannya setiap 1 menit ada, nggak pernah berhenti sampai hari ini. Mungkin ini sekitar 100. Nå helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikka stopp på meg, så jeg lener meg til. Sekarang saya sebagai anak Kalbar yang tidak berpolitik, saya independen dan saya berpihak pada rakyat. Saya bukan orang partai, saya bukan orang politik, tapi saya alhamdulillah berada di BPN. Saya sekarang berada di Kartanegara di kediaman Paslon 02, di mana kami di sini membentuk krisis center. Ini kita di sini sedang melihat semua quick count itu tidak benar, itu hanya memainkan emosi kita. Karena kita menghitung real semuanya yang berdasarkan C1. Mungkin ini salah satu jubir dari BPN akan menjelaskan secara langsung. Terima kasih. Silakan Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, ini ada serangan yang luar biasa selama quick count dimulai. Ini semua handphone yang terkait dengan influencer Prabowo Sandi diserang dari sebuah negara. Saya lihat ini kebanyakan dari negara-negara bagian di Amerika. Ini setiap 1 menit, 1 detik selalu ada panggilan. Lihat, nanti lihat sendiri. Panggilan-panggilan ini sengaja dilakukan untuk membuat gadget kami ini tidak bisa digunakan, tidak bisa diaktifkan. Bahkan ini lihat nih, panggilan semacam ini dari nomor luar negeri. Ini kalau kita lihat ini dari New York ini, ya. Ini luar biasa. Panggilannya setiap 1 menit ada, nggak pernah berhenti sampai hari ini. Mungkin ini sekitar 100 lebih panggilan tidak saya angkat. Sudah saya pindahkan ke gadget yang non internet, tetap saja dipanggil. Bahkan kita matikan koneksi untuk untuk flight mode juga tetap bisa tembus ke handphone ini. Saya tidak tahu. Yang bisa menembus panggilan seperti ini tentu ya kelompok maupun pihak-pihak yang memiliki kekuasaan, yang memiliki alat. Lihat, panggilan ini nggak pernah berhenti. Ini dari Amerika semuanya, dari Amerika. Tapi saya tidak menjamin bahwa ini panggilan direct. Bisa jadi ini adalah forwarding yang dilakukan selama quick count berlangsung. Jadi ini ada yang tidak beres, ada yang janggal, ada yang bermain di sini. Percayalah bahwa ini ada pihak-pihak tertentu yang sedang memainkan IT. Terbukti tadi semua saya hubungi, Mas Haldi, Mas Herman Syah, semuanya yang yang berkutat dalam IT Prabowo Sandi, semuanya diserang dengan telepon-telepon dari Amerika Serikat, dari berbagai negara bagian. Ini luar biasa. Saya buktikan, lihat, sebentar lagi pasti ada lagi, lihat sendiri, panggilan berikutnya pasti ada, lihat. Ini sejak tadi quick count dimulai, panggilan ini sudah berlangsung dan tidak pernah berhenti. Lihat di sini. Panggilan dari mana ini? Dari Amerika Serikat. Lihat, tidak pernah berhenti. Dari Kartanegara saya laporkan, semoga kalian semuanya tetap sabar. Kita jangan percaya untuk quick count. Kita tunggu hitungan C1 plano, hitungan manual yang paling real, kita tunggu saja. Jangan patah semangat, kita terus bergairah membantu Prabowo Sandi untuk menang. Ya, Allahu Akbar. Saya menemukan bukti, kebetulan saya pakai IndiHome, dan IndiHome ini merecord setelah siaran berjalan, dia itu bisa di rewind ke belakang. Dan ini bukti nyata kalau Prabowo itu sebenarnya menang. Kita lihat. Data yang blocking ke kubu Pak Prabowo misalnya. Dan di sini semua itu yang berbicara kaget melihat hasilnya. Kita lihat. Langsung suruh kasih kode ubah ini. Mungkin saja, bukan tidak mungkin ya. Tapi sebetulnya secara statistik grafiknya sudah terbaca. Ini lihat ya. Prabowo menang, bro. Aslinya Prabowo menang. Kita habis ini kita akan lihat kagetnya para pembicara itu memberi kode suruh ubah. Kita lihat ya. Ketika untuk Prabowo menang. Anehnya di sini juga mengetahui ini alasan orang kenapa memilih aneh pada hari ini. Namun kita coba lihat terlebih dahulu. Kita lihat ya. Berbagai lembaga survei yang aneh disajikan di layar kaca Anda pemirsa. Kita lihat di tengah ini ya, kita lihat. Kita lihat bersama-sama lagi. Kaget. Nah, pada bingung, nggak kebaca katanya. Tadi sudah bisa dibaca mungkin ini Rory dari. Tapi ini yang menarik bingung. Digantilah di sini. Akhirnya Prabowo dibuat kalah lagi. 55% versus 45% sampai dengan Artinya, tadi saya menyambung apa yang disampaikan. artinya memang kecurangan di TV itu bisa terjadi dengan cepat karena di sini langsung berubah, teman-teman. Ini dia, langsung berubah di sini. Ada kepanikan itu, oke? Itu saja ya.